The Duke of Edinburgh and I are delighted to be here this evening. Our first visit together overseas was to France in 1948. Il faut que nous puissions mettre en commun les dons et les vertus qui sont notre héritage le plus cher. La France et la Grande-Bretagne se doivent de prendre la direction de ce mouvement. Les noms des régions de la France sont associés à nos premiers souvenirs et ont inspiré nos poètes. Vous étiez le berceau de nos rois. Je suis venue vous exprimer l'amitié de mon peuple pour la France. En un moment où partons de nos passés distincts, nous allons à la découverte d'un avenir commun. La tradition anglo-saxonne est un peu à la tradition latine en Europe, ce que l'huile est au vinaigre. Il faut les deux pour faire la sauce, sinon la salade est mal assaisonnée. Bien sûr, nous ne serons jamais d'accord sur tout, mais la vie manquerait de sel. La pluie d'autres manches et le soleil de France, ce sont là des complémentarités que nous avons tout lieu d'apprécier. Vive la différence, mais vive l'entente cordiale. Je me rappelle le plaisir que j'ai eu à découvrir ce beau pays pour la première fois et à cultiver à mon tour une grande affection pour le peuple français.